Ok. Tukha thusim in run sawm tu aw. Na ṭong ka rak thei man lo hi. Ok. Siseh, a lungawi. Tuzan a zan thumnak in thlengtertu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Sile, tuzan kan sim dingmi Bible Cathianghlim siarnak run nei ta ding. Johan bung 3 cang 7nak ka siar ding. Johan bung 3 cang 7nak. Na piangthar ding a si ka lo timi hi mak ti aw hlah. Na piangthar ding a si ka lo timi hi mak ti aw hlah. Cathianghlim kan siarmi Pathian kan zate hrangah thar in thlawn suah hram seh. Tuzan kan sim dingmi cu ziang ruangah hrinsal a ṭul, ziang ruangah pianthar a ṭul timi thupi hmangin sermon kan nei ding. Pathian hmai kun in thlacamnak kan tawite kan nei ta ding. Pathian a zan thumnak in hruai thleng kan lung a awi tuk. Zan dang hnakin nasa in Thlarau Thianghlim cangvai dingah zaangfah ka lo dil. Kan sual palhnak atnak a um le in ngaidam aw. Na hmel kan lo phennak pawl a um le in ngaidam aw. Tuzan ah pianthar ṭulnak san a thar in theihtir sal awla mi piangthar zo pawl in nun lungawinak nasa sinsin kan neih theinak dingah cang aw sehla, piangthar hrih lo kan um a si le piantharnak ding i timlam awknak caan kan thiam theinak dingah tuzan i kan sim dingmi na thu kan zate hrang i thlaw in suah dingah zaangfah lo dil in rundamtu thosal Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sile ziang ruangah pianthar a ṭul timi kha tuzan kan sim dingmi si. Pianthar ṭulnak san hi sut aw sehla tampi rel ding kan thei ding. Cule pakhatte tuiṭum hi rundamnak crusade a si in sawmmi kha. Rundamnak hi thudang ciamam sim ding a um lo. Tuihlan ah ka sim ka zirhmi rak ngai zo tla nan um men ding. Asinain rundamnak hi pakhat lawng a um i Jesuh Khrih khal hi hmun khat lawng ah a thi i hmun khat lawng ah a suak i a thih dan khal hi a dangdang in a thi lo i cutikah rundamnak hi a dangdang sim ding a um lo. Jesuh Khrih thihnak le thawhsalnak thu lo kha cu ti kha si. Sile tuzan kan sim dingmi cu ziang ruangah pianthar ṭul, pianthar ṭulnak san hi a pakhatnak ahcun pianthar loin vanram kai a thei lo. Pianthar loin vanram kai a thei lo. Johan bung 3 cang 1 ihsin cang 5, cang 6 tiang kan zoh a si le Jesuh le Nicodemus an biak awknak thu kan hmu. Hitawkah Bawipa Jesuh in Nicodemus hnenah mi zokhal an piangthar lo a si le vanram an lut lo ding. Mi zokhal hrinsal a si lo ahcun Pathian uknak sungah a lut lo ding a si, tiah a rak ti. Curuangah pianthar loin vanram kai a thei lo. A si le hinah hin minung in thih hnuah fehnak ding hmun hnih kan nei. Minung in thih hnuah fehnak ding hmun hnih kan nei. Cui kan fehnak ding hmun cu vanram le hell ram a si ti cu kan zate kan theih cia thluhmi a si. Asinain kan zate kan theih cia thluhmi a si nain tuzan ah malte uluk deuh i vun sim ka duh. Ziang ti sim ka duh ti a si le minung tampi in hell ram le vanram thu hi thuanthu theih men kan thei ṭheu. Hell ram thu kan sim tikah chingchau awknak men a tla kan ruat. Vanram thu kan sim tik khalah ka piangthar ti cingin vanram thlen caknak khal kan nei lem lo. Piangthar lo khalin hell ram ṭihnak kan nei lem lo. Ziang ruang ti le vanram le hell ram hi thuanthu thei in kan thei men minung tampi in. Ka ti zo bangin hell ram khal hro awknak chingchaunak men kan ruat. Asinain hell ram le vanram hi chingchau awknak men a si lo. Cun thuanthu khal a si lo, a taktak a si ti hi kan thei dingah ka duh. Cui hell ram le vanram cu mi hmuahhmuah i thlennak ding a si. Asinain cui hell ram le vanram cu minung pakhat in a hmun hnih i thlen a theih lo. Minung pakhat hrangah a hmun hnih in thlen a theih lo i, minung pakhat hrangah khuitawk hman thleng lo i um khal a ngah lo. Khuitawk sangsang si maw cu kan thleng ngeingei ding. Jesuh in mi zokhal a pianthar lo ahcun vanram a lut lo ding a ti. Vanram a lut lo cun hell ram kha a sure si. Vanram a kai lo cun hell ram kha a ti cia si. Hell ram a tlak lo cun vanram a kai ding tinak a si. Vanram khal kai lo khal, vanram khal kai lo, hell ram khal tla lo in a um thei lo. Hell ram khal tla, vanram khal kai a um thei lo. Pakhat sangsang cu kan thlennak ding ngeingei a si ti hi tuzan ah fiangten ka rel duh sal. Minung tampi in hell ram thu kan sim tikah thuanthu men an ruat, thuanthu a si lo, a um taktak a si. Hell ram hi Bible a voi tam tuk hell ram thu kan hmu. A cang le Sheol a ti, a cang le Gehen a ti. Hell a ti, kat meilipi a ti. Kat meilipi maw? Cun meilipi, the lake of fire a ti. Cun ziang si thih hnihnak tla ti. Hell ram thu hi voi tam tuk Bible ah kan hmu. Hi tluk i hell ram thu tampi ummi thuanthu a si lo ti cu fiang si. Curuangah kan pianthar lo cun vanram kan kai lo ding ti men si loin kan pianthar lo cun hell ram kan tla ding a si. Kan pianthar lo in vanram kan kai lo ding ti lawng men in cem sehla pianthar lo a poi lo ding. Kan pianthar lo i vanram kan kai lo cun hell ram kan tlak ding hi a poi zetmi cu si. Kei khal hi kan pianthar lo cun vanram kan kai lo ti men si lo cu ka pianthar ka zum lo. Vanram kai lo men hi ka ṭih lo. Asinain vanram ka kai lo cun hell ram ka tla ding timi hin i ṭihter a si. Cumi cu hlan ah teti ka rak khan dah i ka thusim ngai zotu pawl cu nan thei men thei. Tu hlan ah pianthar duhnak timi ka nei dah lo. Pianthar caknak ka nei dah lo. Asinain dinhmun siazet i ka din hnu ahcun pianthar lo i ka ṭih nasa a si. Teti khan ah ka rel dah zo online khalah. Ka pa hi ka nau ah la sin pastor asinain Pathian thu hi ka thei zelzel, voi tam tuk crusade camping ka lut. Sual thu rundam thu tla cu ka pianthar la sin ka by heart thluh si. Ka pa i zirhmi nana hi cu. Asinain pianthar duhnak caknak timi ka nei dah lo. Asinain dinhmun sia takin Kalaram ah thawng ka tla i Sibsagar ah, Assam State, Guwahati sin zan khat feh si. Kan lammi zohman um lonak hmun ah cutawk ah thawnginn ah kum 1 le thla 2 thawng ka tla si. Case ka neimi kha 1013 under suspect an ti. Mating ka hmu in thawng ka rak tla. Cutikah cumi thawnginn ka um lai hin ka dinhmun a ṭha lo nasa. Tidan pek thei ka si. Thawnginn ah thi thei dinhmun ah ka ding a si. Thawnginn thlak hnu khalah in convict lo, ziang si decree in chiah lo. Duh tik tikah in remand sal thei. Thawnginn thla 5 thla 6 ka tlak hnu khalah in remand kei, tidan in pe sal thei. Kum 1 thawng ka tlak hnu khalah in remand kei, ka case ka hmuh in sit sal kei, tidan pek sal theimi ka si. Cutikah thi thei dinhmun i ka vun din taktak hnu ah hin tui hlan i pianthar le thar lo ruat dah lo. Pathian thu ngai khal le ngai men, hell ram thu ngai khal le thuanthu ngai i ngai men, vanram thu ngai khal le thuanthu ngai i ngai men, camping luh khal le fala hmuh duh men ah, crusade kai khal le ziangmaw ziangmaw men ah crusade ka rak kai. Asinain ka dinhmun a vun sia taktak i, thi thei dinhmun ah ka vun ding taktak i, tuisun i tidan pek thei dinhmun ah ka vun ding taktak i, ka vun ruahmi cu a tawpnak i ka ruahmi cu ziang si. Aw, tuiṭum ah hin tidan in pe bang ta hai sehla, tuiṭum ah thi dingin ka tlun thu hi rorel bang ta sehla ziangtin a si khe. Ka vun ruah taktak hin ka taksa ka ui lo, ka cahnak ka ui lo, ka thiamnak ka ui lo, ka mawinak ka ui lo, ka taksa in leitlun sual nomnak a tuah thei nawn lo ding saw ti hi ka ui hrimhrim lo. Thi bang ta sehla timi thi thei dinhmun i thungaithlak i ka vun din hnu i, thi thei dinhmun i ka din hnu i thi bang ta sehla timi thungaithlak i ka vun ruah taktak hnu i ka ṭih bikmi cu, aw, rundamnak tal hi cu rak co sehla maw? Rundamnak tal hi cu rak co sehla cu, tidan in pek khal le a zia um ding nan si khawh ti hi nauh sung i ka ruahmi thotho si. Ruat hman aw, a rel fek dan in ka thiam lo. Tuisun ah, tui hlan ah vanram kai lo ding hi thu hi ka ruat dah lo. Tui hlan ah hell ram ka tla ding saw ti thu ka ruat dah lo. Cucun pianthar duhnak cahnak khal pakhat hman ka nei lo. Asinain thi thei dinhmun ah ka vun ding taktak i ka dinhmun a vun ṭhat lo taktak hnu ahcun, tunah tidan in pe bang ta sehla vanram ka kai lo ding saw, tidan in pe bang ta sehla hell ka tla ding saw, aw, rundamnak te tal hi cu rak co sehla cu maw? Tidan in pe khal le a zia ding nan saw ti ka ruahmi si. Thungaithlak i thi thei ding dinhmun i ka vun din taktak hnu cun ka taksa ka ui lo, leitlun sual nomnak i ka ser lo lawlaw. Thi thei dinhmun i ka vun din taktak hnu i ka ṭih bikmi cu vanram kai lo i hell tlak ding si. Curuangah tuizan ah ruah awk sal ka duhmi cu, ziang ruangah so pianthar duhnak taktak minung tampi in kan neih lonak san? Ziang ruangah rundamnak thu hi kan ngai nep? Taktak tein kan dinhmun hi a ṭhat lai ruangah a si ka ti men ke. Thi thei dinhmun ah vun ding taktak awla tunah pianthar lo hin a ṭih nasa ding. Ka rel ringring ṭheu. Kan pianthar le thar lo theih theihnak bik cu kan thih zawng ah a si. Kan pianthar le thar lo a theih theihnak bik cu kan thih zawng ah a si. Tuitlai ah khan hi hinah Champhai ah zanlam ah badminton kan lek i, ka rualpa thawn, Champhai kan GS pa thawn. Cutawk badminton kan lehnak lamzin ah kan titi phah i cun ah pakhat kan relmi cu a hmin cu ka sal lo kei. Kan rawngbawlpi pakhat in rak thihsan tu hlan ah pastor a si. Cumi a thi zomi pastor thu cu kan rel i kan rual pah cun bike mawng phah in badminton thawn in kan feh lai ah kan relmi cu rundamnak a rak co taktak ke maw aw ti kha kan relmi si. Amah cu pastor ṭuan lai thi a si nain piantharnak a co taktak ke maw ti kan rel. Cutawk kan relmi cu ai a thih zikah khan a thin a phang tuk e, thih kha a ṭih tuk e, thih a ṭih tuk, a thin a phang tuk e ti kha kan rel. Kan pianthar le thar lo i kan thih zong a thei thei bik. Mi piangthar in tunah thih kan cak tinak a si lo. Mi piangthar in thih kan ṭih lo tinak a si lo tunah hin. Thih hi zohman kan duh lo mi piangthar pawl in. Asinain lo thei loin kan par i thihnak a thlen tikah mi piangthar pawl kan danglamnak cu hahdam tein si kan thih ṭheu. Pathian min thangṭhat ko seh. Ti piangthar aw zet khal, ti piangthar aw zet, ti thlarau mi aw zet khal a pianthar lo cun a theih theihnak bik cu a thih zong a theih theih. Thinphang in si a thih ringring. Thungai mi piangthar lo thi piang Pathian an hlam ringring. Hlan ah Tahan ah ka rualpa rak thi dah. A hmin ka sal lo ding. Tuihlan ah Pathian thu ngai duh lo lawlaw. Sungkua khawm hman paih lo. Innsang Bible kan siar ding ti hman i duh lo si. Innsang thlacamnak kan nei ta ding ti khan i duh lo si. Asinain thi ding in ui si ni sizung a vun thleng taktak cu a taksa a thling thluh, a mit a ai re thluh, a taksa a dum thluh, thi thei ding dinhmun a vun ding taktak cu ka hung ve i sizung ah 3000 in ka hung ve. Khang lai Kawlram 3000 a man lo. 3000 in ka hung ve, a lung a awi maw, awi lamlam hlah. Ka rual, ka ṭhian, paisa i ve aw ka ṭul lo pi, thla i cam aw ti. Ka um lai rori a nu i hnenah ka nu, Bible i siar sak aw ti. Khristian hlabu i ta tla hla i sa sak aw ti. Ka nu thla in cam aw ti. An kawhhran pawl in an rung ve ka um lai ah an pastor pawl in vehnak paisa an rung pe. Ca ik thawn. Vehnak paisa an pek ah lung a awi lo. A thin a heng tinak si lo, a lung a awi lo. A beiseimi cu thlacam sak si. A thih zong ah cun thlacam a hlam dan cu a mak. A thih zong i Bible siar sak a hmar ngai dan cu a mak. A thih zong ah Pathian thu, Pathian hla ngai a duh dan a mak in a mak. Kha khan ziang a langter, a piangthar lo zia a langter si. Curuangah mi piangthar lo pawl cu lungfim te an thih hi cun thinphang in si an thih. Mi piangthar pawl ve thung cu lungfim te an thih hin hahdam tein an cawl si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah kan pianthar thar lo hi kan thih zong a si a theih theih bik. Kei khal thawnginn ka vun tla taktak i thi thei ding dinhmun ka vun ding taktak cu thi bang hlah seh le ti ka ruah hin ka ṭih bikmi cu vanram kai lo i hell ram tlak ding si. Ka taksa thih men hi ka ui lo lawlaw. Van ka kai lo ding le hell ram ka tlak ding ruat in si thi ka ṭihmi. Tuihlan lengluang cu vek ka ruat dah lo. Mi piangthar pawl thi cu an hahdam ngaingai. Mak ngaingai o kho. Tu pekte ah kan rawngbawlpi Siapa No in Tahan ah in thihsan. Siapa No tla tuihlan ah dam lo, hnalung tui cawcin zunthlum thithlum ti vek nei si. Siapa No thlarau lamah kan pa len si, kan pu len si. Pathian mi hman zetmi a si, in rak cemsan. Tuihlan ah a dam lo a si khan an piah rero, Ringkun ah tla sizung an vung um, Tahan ah tla sizung an um. Dam duh in, asinain a thih ding zan a hung thlen taktak cun, a zan lam khalah zanriah khal puarpi in a ei an ti rawl khal. Cun a nuam lo deuh, a nat dan vek ke le hung na sal. A fale pawl in, "Papa, na um dan a hman lo, sikhan kan feh ding," an ti. "E, sikhan feh ṭul lo, nan thinphang lo, ka ṭha ding ho kho, thinphan ding a um lo," a ti. Cun a thei aw zo amah te. A fale pawl thinphang hlah uh a ti, thinphan ding um lo, ka ṭha ding a ti. Hahdam tein a it i, a fale an ngai a ṭha lo, an thin a phang. Tuihlan ah cun sikhan amah khal a rak pan sizung an feh rero. Thi ding ti a vun thei awk hnu hin hahdam tein sikhan feh khal a duh lo. Thinphan ding a um lo, ka ṭha ding ho kho ti. A it i hahdam tein a thi. A thi ve te, ka thei ve te, nan inn ah ka vung zoh cu a hmel hi a thaw thaw nawn lo. Nun a nei nawn lo nain a mithmai ka zoh i a mithmai a hli ser si si, hlim ser si tein si a thi. Mi piangthar nunnak a cem ah hin hnangam tein an cawl ho kho. Jesuh Khrih in a hmuak ho kho. Vancungmi pawl an hmuak si, hahdam tein an thi si. Curuangah mi piangthar le thar lo kan theih theinak bik kan thih zong a si. Curuangah ka piangthar ti aw cingin thlarau mi zet vek ruat aw cing si. Thih ṭih duh a do, thih zawng ih thinphang tampi an um si. Curuangah tuihsin ruat aw. Tunah na taksa na ui zet men thei. Tunah na taksa hi na care zet men thei. Tunah leitlun nomnak hi thupi tuk ah na ruat men thei. Asinain na thih zik taktak ahcun leitlun nomnak hi na seherh nawn lo ding. Na thih zik taktak ahcun na hmelmawinak hi na ui lamlam lo ding. Na thih zik taktak ahcun na cahnak hi na ui lo ding, na paisa na ui lo ding. Na thih zik taktak ahcun hell ram ṭin sin a buai ding na pianthar lo cun. Tunah kan ruat lo men na. Alexander the Great khal leitlun ah zohman ngamtu a nei lo, nehtu a nei lo. Zohman an ngam lo nain a thih zawng ahcun thih ṭin a ṭap ve si Alexander the Great hi. A thlennak ding ruat in a mitthli a tla ve si kha. Zianghman ka si lo a ti. Kha a ngai aw. Thlarau lam ih ka fa ka ti men ding. Hei, hlan ei ce kan crusade ka tuah lai rak piangthar dah. Nikum ah in thihsan Ṭiau ah. An inn ih ka thlen inn a si. Cutawkah Pathian zaangfahnak ah Champhai khalah inn hmun pahnih lai nei. Ṭiau khalah, Zokhawthar khalah ṭai inn an sak rero lai in ṭheh zikte. Cumi lo khal inn dang ka nei, Tahan khalah inn hnih lai nei. Khatlam khalah sumdawng paisa hawl le set ṭhahnem ngai tak. Mandalay le Guwahati khal ih thleh ka vo vo. Lamzin ih motor par ih that phah men ih cuti taima te paisa hawl si. A thih zawngah Tahan sizung ah, Agape sizung ah an pa in a timi cu kha ṭhian ih pacan cu ṭenṭo a he, ziaso hitin a um. Kan inn sa tla kan ṭheh zik thlang a si si. Kan inn kan ṭheh zangzang kei, kan inn thar sung ih um ka cak na ti si. Ziaso cutin a um. Kha pacan cu ṭenṭo a ziangso. Kan inn le kan lo pawl hmuahhmuah tla ziang su kan ti ding. Hitin a um cu na ti an pa in. An nu in ziang a ti. E, U Zual. Kan inn le kan lo ti vek man kha zianghman a si lo. Siherh a tlak lo. I ṭangter aw hlah. Hahdam tein ka cawl deuh, i cawlter aw ti si. Ngai aw. A dam cah sung hmuahhmuah cawl man loin sumpai hawl. A dam cah sung hmuahhmuah inn le lo din dingah cawl man loin inn le lo dinnak dingah it man loin hna ṭuan. Khatluk ih paisa duh ka ti ke. Khatluk ih inn le lo din duh ka ti ke. Asinain a thih zawng taktak ahcun a buaipimi sumpai le a inn le lo pawl kha mak ah than nawn lo. Khavek men zianghman a si lo timi ṭongkam te kha ka duh tuk. Khavek men i siherhter awla zianghman a si lo. Hahdam tein i cawlter aw, hahdam tein ka cawl duh a ti. Jesuh Khrih ṭangdai ah hahdam tein a cawl si. Thih a ṭih lo lawlaw. A inn le lo a siherh lo lawlaw. Tui na siherh bikmi le na buaipi bikmi hi na thih zawng ahcun mak ah na than nawn lo ding. Na pianthar khal le thar lo khal le. Oh, curuangah ziang ruangah pianthar a ṭul? Kan pianthar lo cun fehnak ding hmun hnih kan nei. Van maw kan feh ding, hell ram kan feh ding. Pianthar lo cun vanram kai a thei lo. Vanram na kai lo cun hell ram a tichia a si. Cu hell ram le vanram lamzin cu tuihsin kan zawh a si, unau ruat aw. Tunah hin na thlennak ding lamzin na zawh ho kho. Vanram kai ding pawl nih tunah vanram lamzin kan zawh rero. Hell ram tla ding pawl nih tunah hell ram lamzin an zawh rero. Kuak fawh lo le zu in lo le khaini sadah hmawm lo men hi vanram lamzin zawh a si hrih lo. Ka lo sim ding. Jesuh in mi zokhal an pianthar lo ahcun a ti. Mi zokhal zu le kuak an phiat lo ahcun a ti lo. Cuti ka ti tikah zu le kuak le khaini tuah hi a poi lo ka tinak lam a si lo. Minung tampi in zuk hmawm an tham lo ih kawhhran ih an hman awk cun vanram kai ding an ruat. Khakha vanram kainak a si hrih lo, pianthar a ṭul, pianthar lo cun a ti Jesuh in. Curuangah na pianthar lo cun na kai lo ding si kho. Kha. Minung tampi cun hell ram lamzin le vanram lamzin hi ziangtik ih zawh ding an ruat aw. Kan thih vete ih zawh ding an ruat aw. Hell ram tla ding pawl in an thih vete in hell ram lamzin an zawh a si lo. Vanram kai ding pawl in an thih vete in vanram lamzin an zawh a si lamlam lo. Vanram kai ding pawl cun tuihsin vanram lamzin kan zawh a si. Hell ram tla ding pawl cun tuihsin hell ram lamzin an zawh a si. Curuangah hell ram lamzin le vanram lamzin hi na thih hnu ih hril thei a si lo. Tunah na hril ding si. Tunah na hril a ṭul, tuihsin na zawh a ṭul si. A pahnihnak ah na thih hnuah na lamzin thleng khal a ngah lo. Na lamzin a dik lo le tunah na thleng thei. Na thi ding, na thih zawngah vancungmi in maw lo hmuak ding, khuasia pawl in an lo hmuak ding. Na hnukcah zawngah khuasia pawl in an lo hmuak a si le, e, ka lamzin a dik lo, ka duh lo tiah vanram lamzin thleng a ngah lo. Na lamzin a dik lo si le tu hi na thleng thei caan a si. Leitlun kan nun ih a ṭangkainak bik cu kha nau, nga ṭha tein ngai aw. Leitlun kan nun ih a ṭangkainak bik cu kan zawhmi lamzin kan thleng thei caan a si. A pahnihnak leitlun kan nun ih a ṭangkainak bik cu kan thih hnu ih kan kumkhua umnak ding hmun kan hril thei caan a si. Tunah hin duhhrilnak na tuah thei si. Na thih tikah vanram maw na thlen ding, hell ram maw na tla ding, tu hi na hril thei caan a si. Na thih hnuah na hril thei nawn lo ding. Curuangah tu hi na hril thei caan a si. Vanram lamzin na hril a si le piangthar aw. Mi piangthar pawl ih vanram lamzin hriltu cu an si. Piantharnak mak in na than lo cun hell ram lamzin na hril tinak si. Curuangah ṭha tein ruat hnik aw tunah. Na zawhmi lamzin hi vanram lamzin maw si, hell ram lamzin a si? Na piangthar maw, piangthar lo? Na piangthar lo cun van na kai lo ding. Van na kai lo cun hell ram kha a ticia a si. Curuangah pianthar a ṭul. Mi zokhal an pianthar lo cun vanram an kai lo ding, an kai lo cun hell ram an tla ding. Na thar ngaingai maw? Maw ti thar aw men an si. Kha, tini zan ihsin examine kan tuah rero te aw. Tini zan ihsin kan ziangha X-ray kan tuah rero. Tini zan ihsin kan sut aw rero. Tu khalah ka lo sut sal. Na zawhmi lamzin hi vanram lamzin a si ngaingai maw? Tu ih na umdan hin vanram na kai ding na zum aw taktak maw? Vun check aw hnik aw. Kai ding in na zum lo a si le tu ihsin lamzin dang hawl aw. Ka lamzin zawhmi a hmaan lo ti thei aw cing ih a dikmi lamzin hawlnak cang thiam lo cu mi aa a si. Curuangah pianthar a ṭul, na pianthar lo cun na kai lo ding. Na kai lo cun hell ram a ticia. Le, cu zat siseh, a pahnihnak ah ziang ruangah pianthar a ṭul? Pianthar a ṭulnak san cu thi leh tengteng ding kan si ruangah pianthar a ṭul. Hebrai bung 9 cang 27nak ah minung hrangah voikhat thih ruat a si. Cumi hnuah Pathian thuṭhennak a um ding a ti. Minung hrangah voikhat thih ruat a si. Ziang ruangah maw voikhat thih ruat ruang ih pianthar ṭulnak san kan ti men thei? Rannung pawl te an thi ding a si si, ramsa pawl te an thi ding a si si. Minung lawng kan si lo, rannung ramsa hrang khal voikhat thih ruat a si. Asile rannung ramsa te pianthar a ṭul a sawm. Ziangso minung bul pianthar a ṭul? Thusuhnak um theimi a si. Thi leh tengteng ding kan si ruang ih pianthar a ṭul awkah rannung ramsa khal thi leh tengteng ding an si si, an pianthar a ṭul ve kei cu kan ti men thei. Asinain rannung ramsa le minung kan bang aw lo. Hi thu hi a hrampi in ka vun sim ta ding. Rannung thawi kan bang awk lonak, ramsa thawi kan bang awk lonak ziang a si? Sersiamnak ka vun zoh hnik aw. Genesis bung 2 cang 7. Genesis bung 2 cang 7 kan zoh a si le, cun Bawipa Pathian in leilung a lak ih, asilole leidip a lak ih, milai ah a sersiam a ti. Cule a hnar ah nunnak thaw a pe ih a ti. A hnar ah Pathian in a thaw a pe ti lo ko kho. Khakha minung tampi in an theih sual. Nunnak thaw a pe ih milai cu minung ah a hung cang a ti. Kha. Pathian in a pakhatnak ah leilung a lak ih milai ah a tuah. Leilung in milai a tuah. Cule cuih milai cun nunnak a nei hrih lo. Body lawng a nei lai. Leilung in taksa a tuah, milai a tuah ih a hnar ah nunnak thaw a pe. Nunnak thaw a pek veten minung in nun a nei. Nun a neih veten thlarau khal a nei hngal. Curuangah minung sersiamnak dingah Pathian in thil pahnih a hmang. Ziang le ziang a hmang? Leilung le nunnak thaw a hmang. Pathian in minung sersiamnak dingah thil pahnih, ci hnih a hman ruangah minung in nun pahnih kan nei ti a fiang a si. Leilung ih tuahmi kan si ruangah leinun neitu kan si. Leilung in kan taksa a tuah. Curuangah taksa nun kan nei. Asilole leilung in in tuah ruangah leinun kan nei. Nunnak thaw pekmi kan si ruangah nunnak thaw kan in pek veten thlarau kan nei cih. Nunnak le thlarau hi kan nei rual si. Soul and spirit timi kha kan nei si. Curuangah minung in taksa nun le ziang nun kan nei, taksa nun le thlarau nun kan nei tinak si. Asilole leinun le thlarau nun kan nei tinak si. Minung in nun pahnih kan nei kha a fiang zo. A pahnihnak ah Pathian in rannung ramsa pawl a sersiam lala. Rannung ramsa pawl te ziangtin a sersiam? Genesis bung 2 cang 19 kan zoh a si le, cun Bawipa Pathian in leilung a lak ih tlunzuang vate hmuahhmuah le rannung ramsa pawl hmuahhmuah a tuah a ti. Bawipa Pathian in tlunzuang vate pawl le rannung ramsa pawl hmuahhmuah tuahnak dingah leilung a hmang ve. Asinain rannung ramsa pawl thawi kan danglamnak cu ziang a si? Leilung in rannung ramsa pawl cu a tuah nain nunnak thaw a pek ve hai lo. Curuangah rannung ramsa pawl in thlarau an nei lo. Leilung ih tuahmi an si ruangah leinun lawng an nei. Curuangah rannung ramsa pawl cu camsiatnak ruangah an thi lai ding nain, kha rannung ramsa pawl cu camsiatnak ruangah an thi lai ding nain pianthar a ṭul lo. Kannih minung cu camsiatnak ruangah kan thi lai ding, asinain kannih cu kan pianthar a ṭul. Ziang ruangah ti a si le, rannung ramsa pawl cun leinun lawng an nei ih an leinun a thih cun an cem. Asinain nau le nu, kannih cu kan leinun a thih hin kan cem lo, thlarau nun kan nei lai si. Curuangah rannung vek men kan si lo ti hi tuzan ah ka rel duh nasa. Rannung ramsa cun nun paziat an nei, pakhat lawng an nei. Ziang nun lawng an nei, leinun lawng an nei. Leinun lawng a neitu hrangah cun leitlun hi an damsan a si. Leinun lawng a neitu hrangah cun leitlun hi an nunsan a si. Leinun lawng a neitu hrangah cun leitlun hi an hrangah a thupi tuk. Leinun lo bak nun dang an nei lo ruangah leitlun hi an nom ding hi an hrangah a thupi bik. Leitlun hi an duhthusam an ngah ding an hrangah a thupi bik. An taksa khal diriam ko fang hai seh, an thih cun an cem, an miat laklak men. An taksa khal an duh dan dan hmang hai seh, an duhduh, an duh dan dan an hman te cun an miat laklak men, an thih cun an cem si. Asinain minung cu kan taksa hin kan duh hiarmi tuah thluh sehla, kan miat laklak men maw, miat laklak men hlah. Na taksa in na duhduh na tuah ruangah na thlarau nun dang na sun phah thei ti kha na theih ning ka duh si. Curuangah minung cu rannung vek men in nung thei kan si lo. Vok cu a thi ke ih a cem ding. Minung cu kan thi ih kan cem lo, thlarau a tang lai. Cui kan thlarau nunnak cia cu si. Vanram feh ding le hell ram tla ding a ummi cu. Curuangah vok nun in nun a ngah lo. Vok cu a duhduh nung seh, uico a duhduh nung seh. Vok le uico cun leitlun hi an nunsan, an damsan a si. Asinain nau, nang cu leitlun in na nunsan a si lo. Nang cu leitlun in na damsan a si lo ho khaw. Leitlun ah sinpi bik si kha lawla, leitlun ah na duh bikmi tlangval ngah kha lawla, leitlun ah na beiseimi inn le lo sak in din thei kha lawla, leitlun ah na dawt bikmi mawṭaw nei thei kha lawla, leitlun ah na duhduh thuamhnaw ṭhaṭha hruk thei bang ta kha lawla, na hrangah a tawk maw, tawk lamlam lo, na thi lai. Na thi tikah na thlarau a tang lai. Cui thlarau hrang cu ruah tel a ṭul si. Cui thlarau hrang ruahnak cang thiam lo kha si, mizan ih thinlung mitcaw mi aa kan timi kha. Curuangah vok nun in nun a ngah lo. Vok in thi sehla ziang ka cang ning ti ruahnak cang a thiam lo. Thi sehla ziangtin a ka um ke ti khal a ruat dah fawn lo. Minung pakhat si ve si in thi sehla ziang ka cang ning ti kha ruahnak cang thiam lo. Ka thih hnuah ziangtin a ka um ke ti khal ruat dah lo. Tunah ziang dinhmun ah ka ding ti khal ruat dah lo hi vok thawn an bang aw si. Cun a si 2008 kum, 2008 kum Hakha camping kan tuah lai ah hla ka rak phuah dah. Hakha hla in ka rak phuah ih, "Hawi dawt ngai hman bia kan chim lai, na dirhmun hi na ruat bal maw?" ti kha Hakha hla in ka rak phuahmi si. Falam in Lalhmangaih in a run sak ih, rual duh ngai aw thu ka lo sim tikah Falam in ka leh sak sal ih, khami hla ka rak phuah lai te ka mitthlam ah um ringring lai. Kha ang ih campers pawl um dan kha minung ka si ti hi an thei lo in ka hmu. Camping luh kan sawm, kan lem, camping ah kan hruai lut, camping hmun an thlen hnuah an suak sal, tlan an tum kan lem, anmah ka zoh hai tikah an dinhmun le siat dan hi mak in mak. An taksa ka zoh tikah an taksa in rei nun a ngam nawn lo. An pianthar lo ahcun leitlun hin rei an nung nawn lo ti a theih theih si. An taksa zoh hin. Ziang dinhmun ah ka ding ti an thei aw lo. An tlangleng dan le um dan ka zoh tikah vok thawn danglamnak an nei lo. Ka pianthar lo cun ti ruahnak cang khal an thiam lo. Ka thih hnuah ziang ka cang ti khal an ruat dah lo. Cumi ka hmuh tikah si, rual duh ngai hman thu ka lo sim ding. Na dinhmun in na ruat dah maw ti hla kha mi ṭum ka rak ngannak. Curuangah minung hi rannung vek men in nun men a ngah lo. Rannung cu an thi ding, an cem ding. Kannih cu kan thi ke kan cem lo ding. Hell ram le vanram fehnak ding a um lai. Curuangah rannung pianthar ṭul lo, minung pianthar ṭul. A pakhatnak, a pahnihnak ah mi piangthar zo hrang khalah leitlun hi rannung vek in hman a theih lai ho kho. Nau, ka piangthar zo na ti maw? Na pianthar zo a si khal a si le leitlun hi rannung vek in hman a ngah lo. Kan ram ah minung tampi ka piangthar, vanram ka ta kan ti. A dik, vanram kai ding minung tampi, mi piangthar diktak minung tampi khal hi leitlun ah hin rannung ven kan nung lai thotho. Lennak hi thupi tuk ah kan ruat lai, sumpai thupi tuk ah kan ruat lai, mawinak thupi tuk ah kan ruat lai, inn le lo ṭha thupi tuk ah kan ruat lai. Curuangah mi piangthar pakhat thlacam man lo tiangin sumpai hawl ding kan si lo. Mi piangthar pakhat Pathian thu ngai man lo tiang ko in duham ding kan si lo. Mi piangthar pakhat Pathian tawi hla aw ding ko i nomnak tla ngaihsak ding kan si lo. Pathian in nom in siang hau ko mi piangthar hi. Rawngbawltu tla nom in siang tuk. Asinain amah thei lo ding tiang ko le amah mang nawn lo ding tiang ko in nom hi sual a si. Ka rel duhmi mi piangthar tampi kan pianthar hnuah Pathian thawi ṭhen aw ding ko in nomnak beisei. Ka piangthar ti aw cingin Pathian thu ngai man lo tiang ko i duham. Paisa hawl, a sual, a sual. Vanram cu na sun phah lo men thei. Asinain kha pawl kan na thihsan dingmi hlir an si. Solomon in ziang a ti ha, lennak ka hawl, ka lian a ti. Jerusalem ah kei hnakin milian an suak nawn lo ding a ti Solomon in. Solomon in len dan a mak ho kho. Tulai leitlun i lian bik Elon Musk pawl hnak manin Solomon a lian ding. Solomon in san lai sui tum a neih zat hi leitlun milian in an neih hrih ka zum lo. Cutluk milian si Solomon hi. Asinain ziang a ti ha, ka lennak khal hi ziang hman lo men a si a ti. Nikhat ni ni ah ka thihsan lai ding. Tuisun i ka ta ka timi pawl hi midang ta an cang thlu ding a ti ho. Tuisun i kan neihmi hmuahhmuah a zaten midang ta an si thlu lai ding. Tui na uarpi aw zetmi na sui thi, na hngalpi zetmi na sui thi, na hngalpi zetmi na kor man khung zet, na hni man khung zet, na hngalpi zetmi na inn le na lo, na post ringringmi na inn le na lo, na hngalpi zetmi kan na mawtaw. Nikhat ni ni ahcun na mawtaw a accident hlanah nangmah na thi thei, mi ta an cang thluh sal lai ding. Curuangah Pathian pawl man lo ding ko i sumpai hawl i sual, Pathian bia man lo ko i duham i sual, Pathian thu ngai man lo ko i duham i sual a si. Vanram cun na sung lo ding. Asinain, mi piangthar kan zaten rannung vek kan si lo. Leitlun ah kan tawp lo ti kan thei kei u, mi piangthar zo pawl khalin. Leitlun i kan cemnak ding a si lo ruangah leitlun i ngaina tuk hlah u si. Leitlun hi thuk tuk in lai hlah u si. Mi piangthar hrangah leitlun hi thuk tuk i laih ding a si lo. Mi piangthar hrangah duham tuk ding a si lo. Pathian in kan ṭul tawk tein pe, lungawi thu kan sim kei u. Taima takin hna kan ṭuan ding. Pathian thawi hla aw lo dingin. Amen. Taima takin sumpai kan hawl ding. Pathian thawi ṭhen aw lo dingin. Ka va duh tak em. Ṭhahnem ngai takin paisa kan hawl ding. Pathian thawi ṭhen aw cuang loin. Cucu zumtu pawl nungdan ding a si. Pathian thu hlat cuang loin. Pathian thu thawi ṭhen aw cuang loin. Cucu zumtu pawl kan umdan ding a si. Asinain zumtu tampi kan umnak cu ngai hman uh. Vanram cu kan sung lo ding nain Pathian bia man lo tiang ko i kan duhamnak hi ruat hnik aw. Pathian bia man lo ko i nom kan duhnak hi. Pathian bia man lo ko le Pathian thu ngaihsak man lo ko i sumpai kan duhnak pawl hi. Na sumpai na thihsan lai ding. Curuangah mi piangthar zo pawl hrang khalah leitlun hi kan tawpnak ding ven kan hmang lo kei uh. Jesuh hmai kan ding lai ding ho kho. Tokham var thuṭhennak kan ding lai ding. Korin kuat hnih bung 5 cang 10nak ka siar hman aw. Mi zokhal in leitlun an nun lai, a sia siseh, a ṭha siseh, an tuahmi hmuahhmuah hmusal dingah thuṭhennak hmaiah an ding lai ding a ti kha. Mi piangthar zo, thuṭhennak hmai kan ding lai ding. Cucu vanram kainak ding le hell ram tlaknak ding thuṭhennak a si lo. Kan tuahmi hmuahhmuah vekin thuṭhennak kan tong lai ding si. Cucu vanram kan sunnak ding a si lo ka ti zo kha maw? Aw. Le ka sim peh sal ding. Minung cu thi leh tengteng ding kan si ruangah pianthar a ṭul, a pakhatnak. Rannung ramsa khal thi leh ding an si nain annih cu an pianthar a ṭul lo. Rannung ramsa cun nun pakhat lawng an nei, an thih cun an cem. Kannih cu kan thi kan cem lo. Curuangah vok nun in nun a ngah lo. Uico nun in nun a ngah lo. Rannung vekin nun a ngah lo. A pahnihnak ka sim peh ding. Thi leh tengteng ding kan si ruangah pianthar a ṭul ti men a si lo. Ziangtik kan thi ding ti zohman in kan thei lo ruangah piangthar ding khalin nuam ten ti a ngah lo. Hi khal hi ka rel ringring. Tuzan ka rel sal ding. Hi thu ka rel tinte hin ka ning a na ringring lai. Ka ni ka ruah hin, in thihsan zotu ka ni ka ruah hin ka thin a thar ringring. Ziang ruangah a duh caan ah pianthar a tum. A pianthar thei caan ah pianthar a duh lo. A pianthar thei caan ah pianthar a duh lo. Pianthar a duh caan ah a thar thei nawn lo. Curuangah duhduh ih pianthar thei lo, unau le nu. Duh tiktik ih pianthar thei lo. Duh tiktik ah pianthar thei lo. Pianthar thei in caan a nei si. Curuangah ziangtik ka thi ding ti kan thei lo. Tuzarh Zoom crusade kan neihmi, online crusade kan neihmi, Tuufano group hmang ih tuzarh ih crusade kan neihmi hi, tuzarh ih Pathian thu na ngai hi, na crusade ngai neta bik tla si thei, a rel thei lo. Nakum ah Tuufano group in program dang nan nei lai ding. Cumi kan tuah tikah nang hi na um nawn lo men thei o kho. Leitlun ah na um nawn lo men thei. Curuangah kan khua ka tlun tik le crusade kan tuah leh ding kan inn ah ti aw hlah. Kan khua ka tlun tik le kan kawhhran crusade ah ka ngai leh ding ti aw hlah. Nan khua ih tlung ding na um nawn lo men thei. Nan khua ih crusade program cu a tikcu caan a kim ah an tuah ko ding nain nang kha na um nawn lo men thei. Hihi minung tampi in kan theih lomi a si. Riahsiat thlak za si. Tuiṭum ah, tu pekte ah khan Myeongchung crusade ka tuah lai, tuikum kha hitawk ka hung so hlan kha Myeongchung crusade ka tuah. Myeongchung crusade ka tuah lai ih kan singer nute in tuiṭum a hun bia. Kan singer nute Sui Sui si. Sui Sui in hun biakmi cu, "Aw, saya na dam maw?" i ti, "Dam e," ka ti. "Aw, kan upa khami kha in thihsan ho khaw, na thei maw?" i ti. "Aw, a thi ti cu ka thei lo ho khaw. Ziangtin so a thi?" ka ti, ka sut ih, "Na theih ve kha si ko," i ti. Kan singer nute i timi cu, "Sia, a thih vete ka thinlung a rung langmi cu, na ṭongmi pawl hmuahhmuah sun thu na zir ih na ṭongmi pawl hmuahhmuah kha ka thinlung sungah a rung lang thluh sal," i ti kan singer nu in. Kei khal a thi ti i sim vete ka ṭongmi a lang ve. Cumi a thimi cu Myeongchung crusade ka tuah le duhdawt zet in a hnenah ka sim. A hmin ka sal mei ding, mithi zo hmin sal a nuam lo nain Suma kan ti. Kha Suma, ṭhate Pathian thu ngai aw. Tuiṭum rundamnak na co lo hi cun maw? Tuiṭum na pianthar lo hi cun na taksa hin rei dam a ngam nawn lo ho khaw. Na taksa hin rei nun a ngam nawn lo ho khaw. Tuiṭum ah ṭhaten piangthar ding Pathian thu ngai aw. Tuiṭum ah na piangthar a si le vanram na kai ding ti lawng a si lo. Na nun tla sau phah ding ho khaw. Na pianthar lo cun zo aw, na suhpawk thei lo hi. Rei na nung lo ding duhsak takin ka sim. Zarhkhat le hrek sung ka duhsak dan hi mak in mak si. A lem ten ka lem, ka zaang a fak. Asinain ka simmi cu tu camping ka ṭheh ih ka tlunsan ih ka lung a awi ka fiang a ti nain a run ti thotho ih tu a thi ti si. Thla thum man reh hrih lo. Kha. Tuiṭum nan khua ih camping kan neihmi hi Suma, na hrangah camping neta bik a si thei ka ti. Ka ti vek cia a si. Tu hi Pathian zarah ka dam a si le March thla, March thla hi Myeongchung ah camping ka va tuah sal ding. Zarhkhat sung aw, thlakhat sung in sawm nain thlakhat camping ka tuah dah lo, ka thi ding ngah lo ka ti. Zarh thum tal in ti, zarh thum khal ngah lo ka ti. Si le zarh hnih in ti aw ka ti. Ka dam le March thla hi Myeongchung camping zarh hnih ka va tuah sal ding. Cutawk camping ka va tuah tikah tuikum ih ka duhsak zetmi Suma kha ka hmu nawn lo ding. Cucu a hnen ih ka rel ciami, camper pawl hnen ih ka rel ciami si. A rei lai le Myeongchung ka ra sal ding. Myeongchung ka rat tikah tui camping lut pawl ih campers pawl ih minung tampi cu ka hmuh nawn lomi nan um men thei ka ti. Cu vek si, nau le nu, nang khal na si thei ruat aw. Tuna Zoom in kan tong aw te aw, crusade. Christmas kum thar lakah tla maw um sal men thei, kum thar ah tla maw program nan nei sal men thei. Tuufano ih member pawl maw maw kan vun ruat aw hen uh. Tu hmaisa bik a um sal dingmi crusade ah nang hi na um nawn lo men thei. Na rel thei lo. Oman khal in thi a thei, Macau khal in thi a thei, Singapore khal in thi a thei, Australia khal ah an thi thotho. Khui khal in thi a thei. Curuangah nuam ten thi a ngah lo piangthar ding in ti hi tuzan ah ka rel duh nasa. Ka ni in rak thihsan dah zo. Hlanah khua pakhat crusade ka tuahnak ah kan tong aw ih, ka ni vanṭhat ah kan tong aw cu ka lungawi tuk aw. Tuiṭum cu crusade ra ngai aw. Ṭha ten ka ti, ka sawm, a duh lo, ka man lo, ka thil zuar ding a tam tuk, cuvek ka ngai man lo i ti. Cuvek men na dam sung thil na zuar thei. Cu lawng a si lo, na paih khal le paih lo khal le na dam sung paisa cu na hawl a ṭul lo khaw. Asinain pianthar hi cu paih khal le paih lo khal le pianthar a thei, pianthar thei a si lo. Na paih khal le paih lo khal le na thar ngeingei ding a si lo. Paisa cu na paih maw paih lo maw na hawl ringring a ṭul. Curuangah piantharnak ra hawl hmaisa aw ka ti, ka ni cu ka lem rero, a duh lo, i tlansan. Cuticun kan ṭhen aw. Kum hnih hrawng a rei hnuah cancer natnak in Champhai sizung ah hin a um, ka ni. Champhai sizung ah cancer a um, cancer le a sin li si. Stage 4, a sang bikmi si. A pum hi lungto vek ih hak lellel si pum hi. Champhai sibawi pawl in an len hmiau, ti ngainak um lo. Kawlram mi a si ti an theih tikah Kawlram ah tlunter an duh. Cutikah ziang an ti? Kawlram ah tlung awla Kawlram sibawi pawl in an lo damter thei ding a ti. Anih khal in dam beisei in Kawlram a hung, Tahan a rung thleng cu, Tahan khal ah ka ni te in a thleng. Tahan a thlen veten sikhan kan piah. Sikhan kan piah ih sikhan kan piah veten direct in admit hngal. Ultrasound an vun zaih, ṭanman pawl an vun zaih tikah cun cancer si, thisen pawl an vun check tikah cancer sin li si. Amah le cau tuk zo, amah khal in dam hi zum aw lo lawlaw, nun hi zum aw lo lawlaw si. Cun ah Pu Than Bil Luai ka sut, Pu Than ziangtin a ka ni hi ka ti. Pu Than le kan nel aw zet. Sialor ṭha te ka lo sim mai ding, nan hi nan duh le tlunpi awla, nan tlunpi duh lo khal le hi thla hnih bak a daih lo, thla hnih hman a daih lo ding in ti. Ka ni cu ka zaangfak zet. Cun ah ka ni hnenah ka ti cu ka ni kha Pathian thu ka lo sim ding, na ngai thei kem ka ti. Ngai thei ding a ti. Pianthar na duh maw ka ti, duh e ti. Kha si le ngai aw maw ka ti. Ka ni hin pianthar a duh lutuk. Pathian thu ngai thei khal le beisei lutuk. A si dan ka sim ih minute 2, 3 hman ṭha tein a mit a meng thei lo. A yung a saih thei lo. A it that cingcing. Kha ka ni meng ṭen ṭo la ka ti ka vun ko, a hun meng ṭen ṭo. Kha ka ti ka vun sim, a ngah lo, it that cingcing. A cau tuk thlang. Pianthar le a duh tuk, thi le a ṭih tuk. Ka zaangfak hi a mak in mak. A lu tlun a kut sung in thla ka camsak. Bawipa zaangfah tein ka ni hi ngaidam hram aw. Zaangfah tein a pianthar hlan te cu a nunnak in zuahsak awla, na duh le rundamnak a co ve tein a nunnak hi in laksak leh ding. Nikhat te tal na thu ngai thei dingin, nazi 1 sung te tal maw na thu ngai thei ding damnak in peksak aw ka ti. Cucingin ka ni cun in thihsan thotho. Ka ni thi cu ka riah a si lawlaw si. Ziang ruangah ka riah a si a? Pathian hman ka vuivai zik te si. Aw, ziah cu Pathian te, nazi 1 sung te tal, a si lo le nikhat sung te tal damsaunak in peksak lo. Ka ni hi pianthar duh zet cing ih a thi hi ka thin na tuk. Pathian ka vuivai zik te si. Asinain Isaiah bung 55 cang 6nak ka vun siar tikah Pathian ih vuivai thei ka si lo. Ton a thei lai ah Bawipa cu hawl uh, a nai lai ah ko uh a ti. Ngai aw, ton a thei lai ah a ti, a nai lai ah a ti. A si lo le a nai lai ah a ti, ton a thei lai a ti ngai nik aw. Ton a thei lai ah Bawipa cu hawl uh. Ton a thei lai ah ti a um ruangah ziang caan um lei ding ti a fiang, ṭha te ngai hman aw. Ton a theih lai ah ti a um ruangah ton theih lo caan hi a um leh ding ti hi a fiang lawlaw si. A nai lai ah Bawipa cu ko uh a ti ruangah ziang caan a um leh ding ti a fiang. Hlat caan a um leh ding ti a fiang si. Ka ni kha a nai lai ah Bawipa a ko lo. Ton a theih lai ah Bawipa a hawl lo. Asinain Wesley sizung ihsin Pathian kan ko rero nain Pathian a hla tuk zo, kan ko awih thei nawn lo. Wesley sizung ihsin Pathian kan hawl rero nain Pathian kan hmu thei nawn lo, ton a thei nawn lo. Curuangah ka ruahmi cu, aw, Bawipa i ngaidam aw. Ka ni hi kum 56 tiang a nunnak na zuahsak. Kum 56 sung nangmah lo ton theinak caan hi a nei si. Kum 56 sung chance na pe si. Kum 56 sung a khoihci na pe si piangthar dingah. Asinain kum 56 sungah na lam hoi duh loin ziang siar loin a lo um ih, tuisun ah na lam a hoi nain a lo tong thei nawn lo, ka lo vuivai lo. Kum 3 kum 4 thi sisehla cu hell ram tla sehla Bawipa ka lo vuivai men ding ka ti. Ngai hman aw. Tunah kum ziat na si? Kum 30 na si maw? Kum 25 na si maw? Kum 25 tiang nungdam ih um cingin na thi hell ram na tlak cun na mawh a si. Kum 25 sung pianthar theinak chance na nei si. Curuangah tu hi na hrangah Bawipa hi a nai lai si men thei. Na hrangah Bawipa hi tunah kawh a theih lai si men thei. A nai lai Bawipa cu hawl uh a ti. Ton a theih lai Bawipa hawl uh a ti. A nai lai ah ko uh a ti. Bawipa ko aw, tunah na hrangah a nai lai si. Bawipa ton na duh le tunah na tong thei lai si. Kha, curuangah ton thei lo caan a um lai ding. Minung kan si, rannung vek kan si lo, piangthar dingah nuam ten tiang a lo aw. Kan khua ka tlun tikah ti aw hlah, hmaithla crusade ah ti aw hlah, lehnu Zoom kan nei tikah ti aw hlah. Tu hi na hrangah golden chance a si thei si, piantharnak ding hrangah, Pathian tonnak ding hrangah. mi piangthar zo na si le, hi thu ih ruangin na lungawinak a nasa sinsin ding. Aw, kei cu ka hna ngam zo, na ti tengteng na tuna, tio na pianthar ahcun. Kei cu ka hna ngam zo, ka lungawi tuk, na ti tengteng na tuna hin. Na thar ngaingai si le. Asinain na thar lo a si le cu ṭha ten ruat aw. Tu hi pianthar thei caan a si. Tu hi Pathian ton thei caan a si. Pathian in kum hi zat na nun a lo zuah hi ruat ding. Pathian in kum hi zat na nun a lo zuah hi. Hi cing khal ih hell ram na tlak le ziang so thiamthu na rel ding Pathian hmaiah. Pathian in sullam nei loin kan nun in zuah lo si. Pakhat te ka vun lo ruat ta ding. Tuna hi Australia ka nau le pawl tla an um tu Lian Lian. Lian Lian tla hi ka nau si, Valte le pawl tla hi ka nau an si. Valte tla hi cu Solomon Valte tla cu Australia crusade ka tuah lai ih baptisma tla keimah ih pekmi a si nghe nghe. Ka vun rel duhsanmi cu tu Lian Lian te biakinn crusade ka tuah lai ah hin Australia. Cunah ka pa sum tu pekte in thihsan. Australia thi an ram tawinak ah ram tawi cuti tuk a thi a si ka pa sum. Cunah ka pa sum hi Pathian thu ka sim Australia hin. Crusade ngai ka sawm. Ka pa sum hi ṭong thei zet a si. Capo duh zet si. Pathian thu khal mawi tawk a thei. Mi elnak tawk cu a thei nasa. Keimah hlanah USA sin sazul tla hin a rak sim ṭheu ih an sim aw thei lo an ti. Rualpi ṭha aw tuk le cu an ngam aw tuk ih. Kei cu i duhdawt zet ih cun ṭih khal i ṭih. Cunah ka sawm ka pa sum hi. Cunah ka pa sum hnen ih thu ka sum hi cu Australia crusade ka tuah lai ah. Tu Lian Lian le pawl khan an cing lai maw ka thei lo. Thuzirnak ah thu ka sut. Kha ka pa sum, nang hnak ih mi ṭha le mi fel, Pathian duh zetzet le kawhhran ih mi ṭangkai zetzet mithi an um maw ka ti. Um e, tampi an um famte a ti. Kha, nang hnak ih mi ṭha le mi fel tampi mithi an um siko. Pathian duh zetzet, Pathian ngaisak zetzet mithi an um siko. Culai ah nang Pathian ngaisak lo le Pathian ziang siar lo, Pathian thu hman hnihsuah sainak ih hmang rero nang tuihsun ni tiang thi lo in nungdam ih na um hi ziang ruangah a si ke ka ti. Ka sut ka pa sum cu. Mi aa lo cu a ruat ih, Pathian ih zaangfah ruangah a si ke cu a ti. A dik ka pa sum. Pathian ih zaangfahnak ruangah tuihsun ni tiang nungdam ih um na si. A si le ka lo sut rih ding. Cuih Pathian ih zaangfahnak ruangah nungdam na si cu na thei aw zo siko. Cuih Pathian ih zaangfahnak cu na nun ah tumtah a nei kem? Ziangah a tumtah mi si ke? Pathian in tumtah nei lo cun a zaangfahnak in na parah langter ih a lo damter ka zum lo. A zaangfahnak ruangah tuihsun ni tiang na nun a lo zuah hi cu ziang si maw na nun ah tumtah a nei ko nan ti aw ka ti. A ruat ve, a tumtah a nei ko nan a ti. Ziang a si ke ka ti, ka thei lo ka ti. Cutikah Peter cakuat ka siarsak. Ka pa sum ṭha ten ngai aw. Pathian in ziangah in tumtah mi? Peter cakuat ka siarsak ih minung hrekkhat ih an ruah vekin Pathian hi a thutiam ah a muang cang lo. Mi zohman hloral a siang lo. Sual sir ih a hnen ih an kir ding ih thinsau ten a hngak a si a ti. Ezekiel bung 33nak kan siar si le, misual ral pawl thihnak ah ka lung a awi lo a ti Pathian in. Kha a si le ka pa sum ngai hnik. Pathian hi mi tampi an ruah vek a thutiam ah a muang cang lo. Asinain mi zohman hloral a siang lo ih a hnen ih an kir ding ih thinsau ten a hngak a si a ti. Tuihsun ni tiang hi tluk ih Pathian ngaihsak lo, hi tluk ih mi lungruh, hi tluk ih Pathian thu hman hnihsuah sainak ih hmang rero. Nang ka pa sum satin sum, nang Pathian in tuihsun ni tiang na nun a lo zuah hi. Na hnak ih mi ṭha mi fel tampi an thih lai ah, tuihsun ni tiang nang Pathian na nun a lo zuah hi taktak ten, nikhat ni ni ah a hnen ih kirsalnak cang, a lam a hoihnak cang na thiam pang ah ti beiseinak thawi na nunnak lo zuah ho kho si na thei maw ka ti. A caan caan ah cun Pathian in na nunnak hi lo laksak ih a cak caan a tam nasa ning. Asinain Pathian in na nunnak a vun lo lak zik taktak ah ziang a ruat sal? Tunah satin sum ih a nunnak ka la si le, hell a tla ding si kho. Hell ram ah run suak a thei ding fawn lo. Khuihnik ka vun hngak sal ṭenṭo ke tiah Pathian in na nunnak lak a tummi hman ih voi tampi na nun ih a extend sal ding ka zum. Cucu a hnen ih na kir ding hngak in a si. Ruat aw, Pathian in umze nei lo in na nun a lo zuah lo. A hnen ih na kir ding rori lo hngak in na nun a lo zuah a si. Cucu Pathian in na nun a lo zuahnak san a si. Kir aw, ka ti. Cumi zan ka pa sum a si. A thaizing ah an nu in, ka nu tawl in, a thaizing ih timi cu, Lorte, mizan cu na pa sum zan par a ṭap i ti. Ziangah so ka ti. Pathian in umze nei in ho maw ka nun i rak zuah? Pathian in a hnen ih kir sal ding in ho maw ka nunnak i zuah? Cu lo sila nungtlak ka si nawn ual lo ngai in. Ka hnak i miṭha mifel tampi an thi a si si. Kei tun sun ni tiang nungdam i ka um hi. Aw, Pathian in a hnen i kir ding ho bawi rang hngah ringring ti kha tabaw a pau fam te. Ka pa sawmi cu mi ṭum ah rundamnak a co si. Khami, cumi hnu ah zu a in sal nain Adelaide, Australia Adelaide a um lai khalah voikhat a thi zik. Cutawk khalah tu a fanu i Lian Lian, tu i kan group tel Lian Lian, Lian Lian pai nau maw, Cite pasal, oh, sorry, Cite nupi Thluaite, mah le mah nei on si tu, Thluaite in i rak sim. Thluaite cu ka pa sumi fa si. Thluaite i rak simmi cu, ka u, ka pa cu ka seher lutuk i, pa, na thar ngaingai maw, vanram na kai kem ti ka suh khalah thih zawng tiangin kai ding. Kan dung na u Australia rat i crusade ah ka piang thar si, rundamnak ka co si, a ti, a ti. Cucu ka vun rel peh men, ka rel duhmi cu khatluk i zu in, khatluk i mi lungruh, khatluk i Pathian thu zianghman i siar lo khal khan, aw, Pathian in tumtah nen ho maw ka nunnak i zuah? Pathian in sullam nen ho maw ka nunnak i zuah? Pathian in a hnen in kir ding si hnga, tiah a tabaw a vun pau tikah a thinlung a kekkuai si. Kha lehhnu lam i a run ngai ding pawl hrang khalah ka vun sim duh. Tuisun ni tiang kan lungruh zia hi, Pathian thu ziang kan siar lo zia hi, Pathian tla hi leh awknak si kan hman men minung tampi cun, Pathian tla hi latchawknak a si kan hman men minung tampi cun, kan duhmi tuahsaktu ding lawng a si kan hai men, kan duhmi in petu ding lawng a si kan hai men Pathian hi. Ziang kan siar lo. Hi cing khal i kan nunnak in zuah ṭenṭo hi taktak te, kumkhua nunnak nei lo i kan thih ding a phang tuk. Curuangah misual ral pakhat thih ah hin Pathian a lung a awi lo a ti. Misual kan thih ah Pathian a lung a awi lam lam lo. Misual ral pakhat kan thih ah Pathian a lung a awi lo. A thin a na tuk. Zohman hell ram kan tlak in siang lo. Pakhat hman kan hloral in siang lo si. A hmin thangṭhat si ko seh. Misual ral pakhat te khal kan thih ding Pathian in siang lo. Cu lai ah ziang kan hmu lala. A mi thianghlim pawl i thih cu Pathian hrangah a sunglawi a ti. Paul khal in kei ka hrangah thih hi hlawknak a si a ti. Mi piangthar Pathian fale pawl kan thih ah hin Pathian a lung a awi tuk. Mi piangthar kan thih ah Pathian a lung a awi tuk. Jesuh khal a lung a awi tuk. Mi piangthar kan thih Pathian hrangah a sunglawi tuk. Cu lai ah misual ral taktak pawl minung dan ah cun thi sehla misual ral thih tikah kan diriam. Pathian cu misual ral thih tikah a diriam lam lam lo, a thin a na tuk. Mi zohman hell ram tlak kan si in siang lo. Curuangah si hi tluk i kan sual cingin, hi tluk i kan lungruh cingin, hi tluk i amah ziang kan siar lo cingin Pathian i kan nun in zuah ṭenṭonak san hi pianthar duhnak thinlung ni khat ni ni kan neih thei pang ah ti beiseinak thawi kan nun in zuahmi si. A hmin thangṭhat si ko seh. Curuangah nau le nu, piangthar dingah nuam tein tiang ah lo, nuam tein kan piangthar lo kei uh. Tu i caan i piantharnak kan hmang kei uh. Lehhnu hi thu a rak ngai zotu pawl khal in nan khua crusade nan nei lai maw tunah? Nan kohhran crusade nan nei lai maw? Crusade na neih hmaisa bik caan kha na piantharnak ding caan ah hmang aw. Culole a luan thei aw khaw, a luan thei. A luan thei duh tiktik i pianthar a ngah lo. Ka ni khal in Wesley sizung ihsin pianthar a tum nain a ngah nawn lo ho khaw. Wesley sizung ihsin Pathian kan ko rero nain a ngah nawn lo ho khaw. Duh tiktik i pianthar a ngah lo. Billy Graham i sermon pakhat ka ngai ngahmi te, North Carolina crusade ka tuah lai ah USA ah Billy Graham i thlan ah ka va feh i, Billy Graham i thlan kiang ah hin library, Billy Graham Library timi a um. Ka theih sual lo le room 8 in 12 lak hrawng um ding room, room tampi um. Cun ah room tin ah cun Billy Graham i sermon tawi tete kan ret hai. Cutawk i Billy Graham i sermon pakhat ka va ngai ngahmi te cu ziang si. Pathian i duhdawtnak i khat Pathian a si. Duhdawttu Pathian a si. Asinain a hngetkhoh zetmi dan khal a nei timi te a relmi ka ngai ngah. A pahnihnak a simmi cu ziang si. Tuisun i a lo rundamtu hi thaisun i thu lo ṭhentu ding a si ti hngilh hlah a ti. Cu i sermon te cun kan nun i neh nasa. Minung tampi cun Pathian i duhdawttu a si lawng kan thei. Asinain dan a nei timi kan mang lo. Tuisun ah Pathian in in duhdawt, kan nunnak in zuah, duhdawtnak in kan nunnak in zuah ṭenṭo, in hngak ṭenṭo. Asinain kan thar lai hlan lo in hngak dingah ruat hlah uhsi. Kan thar lai hlan lo in hngak lo ding. Tuisun ni te in hngak ṭenṭo nain a dan vek rorel caan thihnak a thleng lai ding si. A duhdawtnak sung lawng i tlanlen ngah lo. Curuangah khaw Paul in Rom bung 2nak kan zoh si le, Rom khua kohhran pawl hnenah Paul in ca kuat tikah ziang a ti. Pathian hi duhdawtnak a natsat tuk ruangah, a ngilneihnak a natsat tuk ruangah le a thinsaunak hi a nasat tuk ruangah Pathian hi nan hmuhsuam ding maw si a ti. Rom khua kawhhran pawl in Pathian ih duhdawtnak nasa tuk hi, Pathian ih zaangfahnak le thinsaunak nasa tuk hi hmuhsuamnak ah an hmang a si, lungruhnak ah an hmang a si. Khakha lungruhnak ah, hmuhsuamnak ah hmang hlah uh a ti Paul in. Minung tampi khal in Pathian ih duhdawtnak hi kan thei. Cuih a duhdawtnak le a zaangfahnak cu tuihsun ah a thungai duh lonak kan hmang si minung tampi. Hi thu khal hi Hakha rong ka bawl lai ka vun hmang. 2006 kum Hakha rong ka bawl lai Hakha ka rualnu Pathian thungai ding ka sawm. Pathian thu ra ngai aw ka ti. Hakha crusade ka nei ka ti. Sia i theihthiam aw, tuizarh cu ka ra ngai man lo ding. Hmaizarh ah saya pakhat in camping a hun tuah ding. Hmaizarh camping ah ka lut lawlaw ding a ti. Cutikah ziang ka ti a hnenah, kha ngai aw, hmaizarh camping khal na lut thotho ding. Tuizarh ah crusade ra ngai thotho aw ka ti. Tuizarh cu a si thei lo, a ngah lo, Tahan lam tla ka feh duh lai a ti. Tahan lam cu na duh tikah na feh thei. Ra aw. Tuizarh sungah ka thi lo ding ti amah na khan ngam maw si ka ti, kei khal in ka duhsak tuk ruangah. Hakha ih ka rualnu in ziang a ti. Pathian zaangfahnak thawngin tuzarh sung cun ka thi theng lai lo. Pathian zaangfahnak thawngin, Pathian dawtnak thawngin tuzarh sung cun ka thi theng lai lo a ti. Pathian zaangfahnak ruangah tuizarh sungah cun ka thi em lo ding tiin tuizarh sung crusade a ngai duh lo a si cu. Minung tampi in Pathian zaangfahnak hi a khuanci a hmangin, Pathian ih thinsaunak hi advantage ah kan hmang ih, Pathian thungai paih lonak ah si lo sawn, pianthar duh lonak ah, Pathian in cuvek lawmam cu ka parih thlenter a siang lo ding kan ti. Cucun lungruhnak kan nei, kan nei. Poi nasa, asinain cuih ka rualnu cu Inrin sun ah Tahan lam panin a suk ih Hakha ihsin motor accident ih a thi ta riai. Ka rualnu a thi ti ka thei Hakha ihsin. Ka rualnu a thi ti ka theih vete ka hnathlam ih langmi cu ziang si. Pathian zaangfahnak thawngin tuzarh sung cun ka thi theng lai lo. Pathian zaangfahnak ruangah tuizarh sungah cun ka thi em lo ding a ti kha a thi thotho. Pathian zaangfahnak salmen hi a zaangfahnak conak a si lo. Ngai aw nau, ka lo sim ding. Pathian zaangfahnak le duhdawtnak kai sal rero men hi a zaangfah duhdawtnak conak a si lo. A thu vek ih um hi a zaangfah duhdawtnak conak a si. Na ka in Pathian zaangfahnak ruangah ti rero khal awla, a dan pah bawl awla a zaangfahnak na parah a langter cuang lo men thei. Ngai aw. Ka rualnu in Pathian zaangfahnak a relmi kha Pathian thu ngai duh lonak ding lungruhnak a hmang si kha. Pathian in cuvek cu ka parah a thlenter em lo ding. Tuikum sungah cun ka thi em lo ding ti aw hlah. Tuikum sungah cun ka thi em lo ding ti aw hlah. Tuikum Christmas an na thleng lo men thei aw kho. Ziangtik kan thi ding zohman kan thei lo. Mizan sun ka Facebook ih ka run nganmi kha a rak hmu nan maw ka thei lo. Kan hngahhlap zetmi kum thar tla hi maw? Tunah Christmas le kum thar kan hngahhlap zet si lo maw? Sweet December kan ti, kawhhran ṭhenkhat tla cun an lam duh do si kha. Sweet December kan ti. Tu Merry Christmas kan ti. Kan hngahhlap nasa. Happy New Year kan ti. A thleng lai dingmi Christmas le kum thar ih kan hngahhlap nasa. Asinain nau ngai aw. A thleng lai dingmi na hngahhlap zetmi Christmas le kum thar ih na nun lo ti tawitu ho kho si. Na hngahhlap zetmi kum thar a ra thleng dingmi hin na thi ni a lo ti nai ti thei aw. Kum thar ṭheh ih ni ziatnak ah na thi ding na rel thei lo. Kum thar le Mass lakah tla si thei. Kan hngahhlap zetmi Mass kan thleng lo thei. Kan hngahhlap zetmi 2026 tla kan lut lo thei. Kan lut hmanah 2026 a zate kan hmang thluh lo thei. Ziangtikah kan ṭha, kan hleh a thleng ding kan thei lo zohman in. Curuangah piangthar dingin nuam ten tiang a lo. Piangthar dingin nuam ten tiang a lo. Cun tuikum cu kum cem lawlaw seh, kum thar ihsin ka tuai thar aw ding ti aw hlah. Kum thar in zohman a tuai thar thei lo. Pathian thu lawng in mi a tuai thar thei ti kan thei kei uh. Kum thar in zohman a ti danglam thei lo. Pathian thu lawng in mi a ti danglam thei si. Kum thar ih danglam tum aw hlah. Kum thar ih tuai thar awk tum aw hlah. Kum thar ihsi ṭhat tum aw hlah. Kum thar ihsi pianthar tum aw hlah. Kum thar in pianthar a thei lo. Kum thar in mi a tuah ṭha thei lo. Kum thar in mi a tuai ṭha thei lo. Pathian thu lawng hi si. Curuangah piangthar ding nuam tein kan ti lo kei uh. Pianthar a ṭul tuk pakhatnak, a pahnihnak ah ziangtikah kan thi ding ti kan theih lo ruangah piangthar dingah a chingsuai a ngah lo, piangthar dingah duhhril a ngah lo, duhthlan a ngah lo. Tuiṭum ah piangthar dingin tim la maw, na thar lo a si le. Cun na piangthar khal a si le, mitu ka lo cahmi te ka hngilh hlah. Na piangthar khal a si le, Pathian thu ngaihsak man lo ko in duh am hlah aw. Pathian thu ngaihsak man lo ko in nomnak thlahlel hlah aw. Pathian thu ngaihsak man lo ko in na inn lam, na inn sakmi buaipi hlah aw. Ziang ruangah inn sak hlah aw ka lo ti lo maw? Paisa hawl hlah aw kan ti lo. Nomnak hawl hlah aw kan ti lo. Pathian thu ngaihsak man lo ding tiang ko in mi piangthar in leitlun thil kan buaipi ding a si lo. Ziang ruangah leitlun hi kan tawpnak ding a si lo. Kan kumkhua umnak ding hmun vanram hrang khalah kan ruah a ṭul, mi piangthar pawl in maw vanram kan thleng lai ding timi te kha ka sim bet duhmi sisehla, cuzat in kan duh tawk ding. Ziang ruangah piangthar a ṭul kan rel zo. Piangthar dingah chingsuai a ngah lo. Tui caan hi piangthar caan a si. Thaisun an ti le thaisun na khelh lo men thei. Curuangah nomsaknak vek khal kha thupi tuk ah kan ruat lo kei uh. Nau le pawl, ramdang um pawl, sual le karh deuh deuh si lo maw? Sual le karh deuh deuh, Jesuh ih thutiammi le thleng deuh deuh. Matthai bung 24, Matthai bung 24 cang 3 a si kan rak siar hman aw. Cang 38 tiang. Jesuh hminsinnak in pekmi pawl, leitlun sancemnak ih a thleng dingmi hminsinnak, Jesuh voi hnih second coming, a ratsalnak caan nai zia hminsinnak, Jesuh voi hnih ratsalnak caan hman hi tluk hno maw a nai ti na thei ahcun, voi hnih ratsalnak hlanah kum 7 harsatnak a um ding, kum 7 harsatnak hlanah mi thianghlim lawr tla a um ding. Curuangah Jesuh in ziang a ti, Matthai bung 24 cang 37nak ah, Milai Fapa ratsalnak ding caan cu na vah caan, na vah san vek a si ding a ti. Na vah san ka lai khalah, na vahte sungkua lawng sung an luh tiang minung tampi an ei an in lai, an ṭhi aw lai a ti. Nupa sual ah an hmang lui lo lai a ti. Na vah san a thlengmi thil a thleng ding timi ziang si. Na vah san lai sualnak hmuahhmuah, Genesis bung 6 cang 5 cang 6 kan siar a si le, leitlun mi pawl an sual zia, an thinlung khuaruah khan sual in a khat ti Pathian a hmuh tikah, leitlun ah minung a tuah a sir aw ti ngai. Na vah san lai sualnak hmuahhmuah tu kan san ah thleng thlang si. Na vah san lai ah ziang an rak tuah, a nu a pa in zuan rak in. Cun a nu a pa in zuan in tikah nupa sualnak cu leh awknak ah an hmang. Nupa sualnak men si lo ziang an rak tuah lai. Nu le nu sualnak, pa le pa sualnak an hmang. Ngai hnik uh kha, Makau um pawl, Uman um pawl, kan Laimi, Singapore um pawl, nunau le nunau ngai aw. Ai, ai, ai. Mak ho kho. An ngai aw ti men man si lo, nunau le nunau, same sex. Cucu Mirang pawl ih tuahmi a si lo, Laimi pawl ih tuahmi ho kho. Leitlun ah sualnak a karh tuk, Jesuh ih thutiam. Boruak a sia tuk thlang. Kan leilung tlun a tar tuk zo, kan yati ruah phoh pian zo. Curuangah piangthar dingah nuam ten tiang a lo. Piangthar rori a ṭul a si. A chingsuai ngah lo ti hi tuzan ih kan sim duhmi a si le ṭhahnem ngai takin ka vun bet lala a si cu. Pathian a thu kan zate hrangah thar in thlawsuah hram seh. Amen.